Wel, diolch yn fawr iawn i chi a noswaith dda i bawb. Mae'n braf iawn cael bod yn eich cwmni chi fel hyn yn dathlu dydd Gwyl Dewi. O bell fel petai, fysa'n dda iawn gen i, tasa modd i ni gwrdd, ond diolch i'r dechnoleg da ni'n gallu cyfarfod yn ddiogel o bell. Wel, mae gen i gyflwyniad, felly dwi am rannu'r sgrin gan obeithio y byddwch chi'n gallu gweld y cyflwyniad sydd gen i. Bod hwnna'n ddigon eglur i bawb. A mae'r pwnc dwi am ei drafod yn addas iawn, dweud y gwir, heno yma, am ei fod yn cwmpasu llawer o'r pethau da ni'n ei cysylltu a Gwyl Ddewi ac arwydd o cad y dathlu, sef gwahanol ar agweddau ar Gymreicdod a'r dreftadaeth ddiwylliannol. A dwi am rei sylw i un Cymro nath gyfraniad, un treftadaeth lenyddol a diwylliannol werinol ni, sy'n yn atgoffa ni am rai Cymru falla nad ydyn nhw wedi derbyn cymaint o sylw ac y maen nhw yn eu heiddi. Wel, mae rhaid i mi gyfadda nad o'n i ddim yn gwybod dim am Garneddog, sef Richard Griffith, a rhoi enw bedydd swyddogol. Cyn gweld y llun enwog ohono fo a'i wraig Catrin a dynwyd gan Jeff Charles, ffotograffydd y Cymro ym mis Awst 1945, y llun enwog yr oedd a chi Ben yn cyfeirio ato fo. Ac yn llyfr Namora Williams, Carneddog a'i deulu, y gwelis i'r llun hwnnw gynta. Ac ôl darllen y llyfr hwnnw, does i ddysgu mwy am ei fywyd a'i waith, ac am ei gyfraniad o fel bardd a hynafieithydd a gohebydd lleol, a dysgu fod yna gasgled o'i bapur efo yn y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. Rwan, roedd Namora Williams yn ornith i Garneddog a Chatrin. Roedd Carneddog yn frawd i wnain hi, ac felly yn ewyrth i fam Namora Williams. Felly roedd ganddi hi adnabyddiaeth bersonol a theuluol o'r ddau yma. Ac felly, da ni'n ffodus iawn i bod hi yn gymaint o hanesydd wedi mynd ati sgrifennu hanes Carneddog gan ddefnyddio ei gwybodaeth theuluol a'i gwybodaeth bersonol. Wel, fe dynwyd y llun enwog gan Jeff Charles ar gais John Roberts Williams, golygydd y Cymro, pan aeth y ddau i fyny i'r Carneddi, cartra Carneddog a Chatrin yn Anmor yn Eryri, a'r Brynhawn Sul yn Echra mis Medi. A 1945, dyna'r flwyddyn. Pan oedd yr hen gwpl yn chwilio i adael i cartra am y trola, a symud i fyw at ei mab hynna yn Hinckley, Swydd Gaerlir, yng Nghanolbarth Lloegr. A'r pennawd addas, fel y gwelwch chi, uwch ben y llun enwog ar dudaddau ymlaen y Cymro. Ar y 14 o Fedi 1945, oedd llinell o un o emynau William Spantacelyn. Rwy'n edrych dros y bryniau pell. A mae yna rhywbeth enbyd o drist yn y ffotograff yma, oherwydd roedd Carneddog a Chatrin yn gwpl oedrannus. Carneddog yn 86 a Chatrin yn 78 mlwydd oed. Ac roedden nhw nid yn unig yn gadael i hen gartra a'i cynefin gwledig yn Eryri, yn ffarwelio a chymdogion a chyfeillion, ond hefyd yn gadael i gwlad enedigol a mynd i dreulio gweddill i dyddia mewn awyrgylch trefol mewn gwlad estron. A mi fydda gadael cartra ar y gora yn brofiad torcalonus iddyn nhw. Ond roedd cefnu ar y cyfan a ddim gymaint rhan o'i bywyd a'i bodolaeth ar hyd i hoes yn brofiad digon dirdynol. Rwan mi lwyddodd lens camera Jeff Charles i ddal y foment honno yn hanes y ddau. Ond daliodd lens y ffotograffydd hefyd ddelwedd rymus sy'n symbol o ddiwedd cyfnod yn hanes Cymru. Yn union ar derfyn yr ail rhyfel byd. Roedd yr hen fywyd mynyddig a fe'n gymharol i gyfnewid gyhyd bellach yn wynebu cyfnod mwy ansefydlog yn ail hanner yr ugeinfed ganrif.
Ac er cymaint ydy arwyddo cad hanesyddol a chymdeithasegol y llun, yng ngharneddog i hun y mae fy niddordeb i heno, yn ei fywyd ac yn ei waith. Ond mae'n bwysig cydnabod lle i wraig Catrin yn y bywyd hwnnw hefyd. Achos adag tynnu'r llun, roedd y ddau wedi bod yn briod am 56 o flynyddoedd. Merch leol oedd Catrin hitha, un o ferched gellir un ucha yn Nanmor. Ac yn ôl yn 2005, mi ges i'r fraint o holi'r diweddar William Jones Williams, gardd Llygad y Dydd, Nanmor. A mi atgofion o am Garneddog a Chatrin. Ac ynta i deulu wedi bod yn gymdogion i deulu'r Carneddi ac yn ei cofio nhw'n dda. Roedd o'n llawn edmygedd o Catrin, ac oedd yn cael ei ystyried ganddo fo yn wraig nobl iawn. Roedd ganddi go fel cofiadur, meddwl fo. Roedd hi'n wraig diwylliedig, mae'n amlwg, ac yn hoff iawn o ddarllen gweithiau ath y Conan Doyle ymhlith pethau eraill. Ond am rai blynyddoedd tua diwedd ei chyfnod yn y Carneddi, roedd hi'n byw fel meidwyas am nad oedd hi byth yn gadael terfynna tir y Carneddi. Ac mi glywys i bobl yn cyfeiri ati fel gwraig, ffarm, weithgar, oedd yn gwisgo cap stabal fel dyn, ac yn defnyddio hoelan chwech fel pin i gadw ei gwallt at ei gilydd. A mi welwch chi dwylo hi yn y llun yma, dwylo ac ôl gwaith arnyn nhw ydy'r hunian. Wel, mi dreuliodd Carneddog i oes yn crafu bywoliaeth ar 12 thair o erwau llwm ar lethrau Eryri. Fe fu ei deulu'n byw yn y Carneddi er y ddeunawfed ganrif hyd y gallai fo i olrain, a thenantiaid oeddan nhw i dirfeddianwyr lleol. Yng nghyfnod Carneddog roedd cyflwr y bwthyn yn enbyd, mor enbyd yn wir nes yr oedd o'n effeithio ar iechyd aelod o'r teulu. Ac wedi hir bwyso, fe gytunodd yr landlord, sef perchenog stad Hafod Garegog, wario arian er mwyn gwella cyflwr y tŷ. Ac yn ddiweddarach, pan oedd Carneddog ei hun yn ben teulu, fe gafodd gyfle i brynu'r ffarm gan y stad a hynny 1920. Ond roedd Carneddog yn poeni yn aml iawn am gyflwr iechyd ei hun. Ac mae'n hawdd deall pam, pan ddysgwn iddo fo golli 5 o'i frodyr a'i chwiorydd yn ifanc. Fo oedd y ddenga ond un o 9 o blant, a dim ond 4 ohonyn nhw a ddim byw yn ddigon hen i brodi ac i sefydlu i teuluoedd ei hunan. Ar hyn a laddodd y plant oedd y darfodedigaeth, tuberculosis, neu, fel y galwai Carneddog o, yr haint deuluol. Wel, mi ail ymwelodd y diciau yn greulon ag aelwyd y Carneddi yn ystod y cyfnod pan oedd Carneddog a Chatrin yn magu teulu. Fe gawson nhw 6 o blant i gyd. Fe ddiddarw 3 ohonyn nhw yn fabanod, a chladdwyd un bachgen pan oedd o yn 11 oed. Eto o'r un clefyd. Felly dyna adael 2 fab yn unig ar ôl. Wel, fe Hywel Wyn byw efo'i dad a'i fam yn hen lanc nes i fod o'n 22 mlwydd oed. Roedd y rhieni'n meddwl y byd o Hywel Wyn, oherwydd yr oedd o bellach am hwthan i henaint yn ffarmio'r tir ac yn gwneud pob math o negeseuon ar annu dad a'i fam. Roedd o'n ymddiddori yn y pethau, ond roedd o'n diodda o bylia neu gan bylia o iseldar ysbryd. Ac un bora Gwenar ar ddechrau Awst 1945, mi aeth Hywel ar goll. Fe ddychwilio mawr amdano fo, ac erbyn y gyda'r nos, fe ddarganfu wedi gorffo yn Llundinas ger llaw Bedd Gelart. A'r unig blentyn felly o blith y 6 i oroesi ei rieni, fel y dwedwyd yn barod, oedd Richard, y mab yma oedd yn byw yn Hinckley. Ac mi benderfynodd Richard y byddai'n rhaid i'w rieni werthu'r ffarm a symud i fyw ato fo a'i wraig a'i 5 o blant yn Hinckley.
Wel, ffarm fynydd mewn lle digon anghysbell yw chlaw pentra Nanmor, y diw ac oedd y Carneddi. Ac er bod yna gryn dipyn o waith cerdded i gyrraedd y lle yn nyddiau Carneddog, yr oedd llawer iawn o bobl yn ymweld â'r cartra diwylliedig yma. Achos roedd gan Carneddog lyfrgell, lle roedd ganddo fo rai llyfrau prin a gwerthfawr, hen lawysgrifau a phapurau oedd wedi cael eu hachub rhag cael eu llosgi mewn hen gistiau yn rhai o ffermydd yr ardal, llyfrau cwnt, hen siopa a busnesau bach y wlad, dyddiaduron a llythyrau, copïau o hen gerddi, hen gylchgrona, phapurau newydd, a'r cyfan yn ffrwyth gwaith casglu gan Garneddog ei hun. Ac yn hynny o beth, dwi'n meddwl mae disgybl oedd Carneddog i Richard Owen, glaslyn, oherwydd yr oedd yr hen chwarelwr diwylliedig yma yn gasglwr heb ei ail ac yn cyfrannu'n gyson i rai o'r cylchgrona Cymraeg. A chanddo fod ysgol Carneddog sydd i ymchwilio ac i gyflwyno ffrwyth i ymchwil wedyn yn drefnus a deallladwy i'w gynulleidfa mewn print. A dyma chi chwarelwr, neu un a fi'n chwarelwr wrth ei waith, ond dyn dysgedig, diwylliedig, oedd yn cyhoeddi erthygla ar wleidyddiaeth, cymdeithaseg, deiareg, ac mi roedd o hefyd yn fardd wlad. A mi roedd ganddo chi ar ddechrau, neu ar droad, ddudwn ni'r 20fed ganrif, nifer o wir diwylliedig, ond digoleg oedd yn ymddiddori mewn hanes a thraddodiadau lleol, ac oedd yn mynd ati ddiogelu pob math o lawysgrifau a llanhawdd iawn fod wedi cael eu colli am byth. Yr enwoca ohonyn wrth gwrs, fel y gwyddoch chi'n dda, oedd Bob Owen Croesor, cyfaill i Garneddog ac edmygydd mawr ohono fo. Er y gallai'r berthynas rhyngddyn nhw fod yn eitha stormus ar brydiau, ond er y gweitha hynny, roedd gan y ddau hoffder mawr o'i gilydd. Ac mewn ysgrif goffa i Garneddog, mi ddudodd Bob Owen fod i gyfaill o wedi sylweddoli gwerth, papurau a llyfrau cwnt i haneswyr ymhell cyn neb arall yng Nghymru. Ac enghraifft o werinwr diwylliedig a chasglwr llyfrau arall oedd John William Jones o Dan y Grisiau ger Blaenau Ffestiniog. Ac mi roedd John William Jones neu Johnny Bardd fel oedd yn cael ei adnabod eto'n un o gylch ffrindiau Carneddog. Ac mi ddechreuodd o weithio yn chwarael yr Oakley yn 40 oed. Felly chydig iawn o addysg ffurfiol dderbyniodd o. Ond fe gasglodd at ei gilydd lyfrgell oedd yn cynnwys nifer o drysora. A mi sgrifennodd Carneddog ato un tro gan ddeud hyn wrtho fo. Mi glywis i fod gen ti gronfa werthfawr a chyfoethog o lawysgrifau a llyfrau prin, warchod pawb, ym mhle cest i lyfr Hywel Gruffydd, un o'r Carneddi mad oedd, gwerthaf o'i mi Jack Bach, lladra taodd cena efo ddi yma, diawl drwg, hen dro na fedrwn ei gael yma i'w hen gartra. Wel, roedd Hywel Gruffydd yn fardd ac yn hen ewyrth i Garneddog, a mi oedd Carneddog yn gwybod am y casgliad cerddi yma oedd yn eiddo i wewyrth, a mi roedd y casgliad wedi mynd ar goll. A dyma John William Jones, drwy ryw ryfedd wyrth, yn cael i fachau arno fo. Wel, llyfrau, llawysgrifau a gwybodaeth am gymeriadau'r gorffennol, dyna oedd diddordebau pobl fel Carneddog, Bob Owen Croesor a John William Jones. A falle mae'r casglwr mwyaf awchus ohonyn nhw i gyd, a fentrai ddeud mwyaf digywilydd o awchus oedd Bob Owen Croesor, wrth gwrs. A falle'ch bod chi yn gwybod y stori honno amdano fo ar ei fis mel yn Aberystwyth. Nel, ei wraig, sydd yn y llun efo fo yn fan hyn. Wel, mi ymadawodd Bob a Nel, drannoeth y brodas,
ymadal am Aberystwyth, ac yn wir, ar ôl cyrraedd Aberystwyth a chysgu'r noson, mi benderfynodd Bob Owen y bysaf o'n codi am 5 o'r gloch y bora i ddal y tren i Gaerfyrddin i chwilota am lyfrau Pryn mewn hen storws lychlyd, a hynny yn ei siwt briodas. A fel tasa hynny ddim yn ddigon, mi dreuliodd o'r diwrnod canlynol yn copio llawysgrifau yn y Llyfrgell Genedlaethol. Wel, dyna chi fis mail i'w gofio i Mrs Owen Rian. A tebyg oedd hanes Carneddog ar ddydd i briodas o a Chatrin. Ar ôl y gwasanaeth ym Mhorthmadog, fe awd ar y tren i Gaernarfon, lle roedd y brecwas briodas. Ac ar ôl y wledd, mi oedd Carneddog i fynwant Llanbeblig i gasglu englynion oddi ar Gerig Beddi. Wel, dyna chi ar ddwrnod i briodas. Yn dangos i chi maint i hymroddiad nhw, dweud y gwir, i'w pennaf diddordebau. Ond mi roedd Bob Owen a Charneddog wedi sylweddoli fod modd gwneud ceiniog neddwy drwy werthu llyfrau a llawysgrifau i Lyfrgell y Brifysgol ym Mangor. Achos roedd Thomas Shankland, llyfrgellydd y coleg, a'i olynydd Thomas Richards, yr enwog Doc Tom, illdau yn arfer ymweld â'r Carneddi er mwyn dewis a dethol ei tema Pryn, i'w prynu pan oedd y llyfrgellwyr yn sefydlu casgliadau'r coleg o archifau a llawysgrifau. Ac mae'n amlwg mae Bob Owen ar y cychwyn o leia oedd yn bargeinio ar ran y ddau. Ond weithiau roedd Carneddog yn mynd braidd yn ddi am mynedd wrth ddisgwyl am ei arian. A dyma i chi ddyfyniad o lythyr Bob Owen ato fo yn 1921. Sgrifennwch lythyr i mi yn y fath fodd ac y tybiau dyn ein bod yn eich dyled o gan pint. Beth yw'r stŵr a wnewch efo rhyw fymryn o bres? Os ar rhywun yn meddwl fod yr arian a ddisgwyliwch oddi wrth Mr Shankland yn ddigon i dalu am y Carneddi'n gyfan gwbl a chadwch weithan o'r bonheddig yr un modd. Siaradwch yn hollol fel pe buasai ffortiwn fawr yn dod i chi o Fangor. Peidiwch a cholli'ch gwallt ddyn glân. Dihoenwch wrth boeni fo pethau bychain nad ydynt yn werth sylw. Wel, wrth gwrs, mae'r cyfeiriad yna at brynu tir y Carneddi'n arwydd o cael, achos yn y cyfnod yna, y cafodd Carneddog gyfle i brynu'r ffarm oddi ar stad Hafod Garegog. Felly roedd o, mewn gwirionedd, yn crafu pob sofren allaf o gagafal arni er mwyn prynu i hen gartra. Wel, doedd Bob Owen Croeso'r ddim yn ddyn i atal dim ar ei dafod. A mi oedd na un helynt go ddrwg rhwng y ddau, a hynny 1928. Achos mae'n amlwg fod Carneddog yn llywyddu mewn rhyw gyfarfod cyhoeddus yn Namor, ac ar ddiwedd y cyfarfod mi wnaeth gyhoeddiad, sef cyhoeddiad ynglyn â darlith oedd i'w thraddodi gan George M.L. Davies ym Medd Gelart. A mi roedd hyn, cofiwch chi, yn ôl y 1928 yn ystod helynt y parchedig Tom Nevin. A mi oedd Tom Nevin mewn rhai trafferthion efo Sasiwn y De, a'r Henaduriaeth yn Sir Gar. A mi ddudodd Carneddog rhywbeth ddigon dilornus am Dwm Nefin, gan godi gwrychyn Bob Owen yn fawr. A mi oedd Bob Owen wedi gwylltio cymaint fel ysgrifennodd o lythyr a'i anfon o yn y post i'r Carneddi, yn dwrdio Carneddog yn fawr iawn i am ei ymddygiad ar hyn ddudodd o am Dwm Nefin. A dwi am ddarllen rhan o'r llythyr, nid y cyfan ohono fo, er mwyn i chi gael blas ar eiriau diflewyn ar dafod Bob Owen. Ond y peth ydy'n fan hyn, mi anfonodd o gopi o'r llythyr yma at Carneddog gan wybod falla na fydda Carneddog ddim yn cael ei weld o, achos oedd o'n gwybod bod Catrin yn arfer agor llythyrau Carneddog cyn iddo fo'i gweld nhw. Ac oedd o'n aman fawr iawn y bysa Catrin falla wedi cuddio'r llythyr yma rhag i Garneddog
I ddarllen o a rhag iddo fo gynhyrfu gormod. Ond mi oedd Bob Owen wedi anfon copi neu ddau a trai o'i gyfeillion gan gynnwys John William Jones yn fyna Ffestiniog. Felly dyna sut y cadwyd copi o'r llythyr yma. A dyma mae Bob Owen yn ei ddeud. Gadwch chi mi am dro siarad yn blaen wrthych heb ddeilen ar fy nhafod. Er i chi arwain yn gampus nos Sadwrn, gwnaethoch eich hunan yn bili ffwl i blesio rhyw garsiwn, a'r hyn i bob amser heb ryw air da i chi. Gwell oedd ganddoch blesio rhyw Biwritaniaid y byddwch chi weithiau ni condemnio na dweud dim yn dda am dwm nefyn. Catfw penffol oedd chi, penwag pan feiddiasoch senu un o broffwydi diwn o Sadwrn yn anmor. Chi ydy'r dyn a groeso'i liasau Iesu Grist pe gaech gyfle. Mae eisiau rhostio chi yng Nghoelcerth y pwll di weilod a serioch tafod chi'n golsyn a brwmstan uthern. Yr ydych chi fel dyn o'ch co weithiau. Nid oedd dim byd yn glyfar Carneddog mewn poeri gwenwyn er ceisio tynnu cymeriad gwrda yn ufflon. Siort sal o ddyn ydych chi, blerwn di gydwybod, clywn gwylf absant. Y mae isio myned â chi'r seilam i ddim bach, a chlymu'ch tafod a rheffynau. Wel, dyna chi neges gwbl ddigyfaddawt gan Bob Owen, a mi roedd Catrin wedi agor y llythyr, a dwi'n meddwl falle bod wedi gwneud peth doeth iawn i daflu fo i'r tân cyn i Garneddog i ddarllen o. Mae yna gymeriadau eraill ambell un oedd yn ymweld yn selog a'r Carneddi, a dyma chi un ohonyn nhw ar y dde yn fan hyn, sef Walter Sylvanus Jones, Gwalter Llyfnwy. A dyma ydy'r hen gantor y canodd Robert Williams Parry iddo fo, y gerdd yno i'r hen gantor yn gaeaf a cherddi eraill. A brodor Olan Llyfnu yn y Ffrin Anlla oedd o, a wyddoch chi roedd na 20 mlynedd o fwlch rhwng oedran y ddau, ond mi oedd nhw'n ffrindiau penna a Gwalltar yn cael gwahoddiad i fynd i aros i'r Carneddi ac yn teithio yno oedd y Ffrin Anlla'r gefn i Fotor Beic. A mi fydda'r ddau ohonyn nhw'n barddoni ac yn anfon cerddi at ei gilydd ac yn anfon llythyrau at ei gilydd yn ogystal. A mae'r llythyrau yma yn llawn cyfeiriadau at ddigwyddiadau diwylliannol, steddfodau yn cael eu cynnal yn lleol, llyfrau yn cael eu cyhoeddi, a helyntion beunyddiol Carneddog fel ffarmwr. A mi roedd Gwalltar Llyfnwy yn sosialydd mawr, fe fi'n drefnydd y Blaid Lafur yn Sir Fôn ar un adeg, a mi roedd y ddau yn tynnu coes i gilydd ynglyn â gwleidyddiaeth. Oedd Carneddog yn genedlaetholwr ac yn ddipyn o dorri y deud y gwir, a wedyn dyna lle roedd nhw y ddau ohonyn nhw yn cael amball ddatl eitha diniwad. Ac yna, roedd yna rai dysgedigion yn ymweld â'r Carneddi yn ogystal, a mi welwch chi Garneddog yn fan hyn. Ac yn y canol, mae yr englynwr Iwan Brothan, felly un o gyfeillion Carneddog oedd yn byw yn lleol. Ac yna, y gŵr efo sbectol ydy'r athro Idris Foster, athro Celtaidd Rhydychen, brodor o Bethesda, wrth gwrs. A mi roedd Idris Foster a'i gyfaill J.O. Williams o Bethesda yn hoff iawn o ymweld â Charneddog ac fe dynodd J.O. Williams y llun yma o'r tri gŵr doeth. A mae yna rhywbeth hyfryd i mi lle mae'r athro Celtaidd yn dod i gysylltiad â dau lenor a bardd gwerinol fel Carneddog ac Iwan Brothan. A sôn am ddynion dysgedig, dyma chi ddyn dysgedig arall yn y canol, efo'r cetyn yn ei geg, a dyma dad Richard a David Attenborough, sef yr athro Fred Attenborough. A rywdron y 30au, 1937, y tynwyd y llun yma, eto gan J.O. Williams Bethesda.
A dwi'n ddiolchgar iawn iawn I John Llew, Dr John Llewelyn Williams, am gael benthyg y lluniau yma dynodd I dad. A mi roedd Fred Attenborough a'r teulu'n arfer dod I Ogledd Cymru ar ei gwyliau, gwyliau ha. A mi oedd o yn ffrindiau efo Idris Foster ac yn awyddus iawn I gyfarfod enghraifft o'r bardd Cymraeg, mynyddig a fwy well na charneddog I gynrychioli'r math yna o fardd. A mae'n olwg o wyllt ar garneddog yn fan hyn. O mi roedd Fred Attenborough ar y pryd yn brifathro prifysgol Caerlir. Dyna oedd I swydd. A mi welwch chi yn ddyn trwsiadus iawn a thei bo mwy trwsiadus na charneddog o lawer yn y llun yma. A dwi yn hoffi meddwl mai edmygedd sydd yn llygud Fred Attenborough wrth edrych ar garneddog yn fan hyn. Wel, yn ogystal â bod yn dipyn o lyfrbryf a chwilotwr, roedd carneddog hefyd yn fardd gwlad, yn llenor, yn olygydd, llyfrau, yn dipyn o hebydd a newyddiadurwr ac yn hanesydd lleol. Roedd yn cyfrannu erthygla ar hanes enwogion ei fro I gylchgrawn O.M. Edwards, Cymru, Cymru Coch. Ond un o'i brif o'r chwilion o, oedd bod yn ohebydd lleol I rai o brif newyddiaduron I ddydd. Achos mi ddechreuodd cyfrannu'r wasg mor gynnar am 1881 yn Banner ac Amsera Cymru. Ac roedd ganddo fo golon reolaidd yn ddiam gyfnod o'r enw o Ben y Gwryd I Ben y Cob. Wedyn, roedd o'n cyfrannu colon reolaidd i'r Genedl Gymraeg, y papur wythnosol yn cael ei gyhoeddi yng Nghaernarfon, a theitl y golon honno oedd Orwyddfa I Gantra'r Gwaelod. Ac yna, yn ddiwedd arach, roedd o'n cyfrannu i'r Herald Cymraeg. A theitl I golon enwog yn yr Herald Cymraeg oedd Manion o'r Mynydd. Roedd y golofn hon, a mae hi'n parhau heddiw mae modd gweld y golofn wrth gwrs ar bapurau newydd ar-lein, bapurau newydd Cymru ar-lein, mae modd gweld hen rifynna o'r Herald Cymraeg. A mae rhaid I mi gyfadda mod un bersonol wedi cael cyfoeth o ddeunydd o'r colofna yma gan garneddog am I fod o'n trafod pob math o agweddau ar fywyd diwylliannol mae'n bentrefi godra'r wyddfa yn y cyfnod hwnnw. Chi oedd o'n casglu newyddion, oedd oedd ganddo fo bobl yn casglu newyddion ar ei gyfer o. Ond mae'r golofn y manion yma yn rhoi cip I chi ar fywyd diwylliannol eryri, steddfoda, cyfarfodydd cystadlu. Chi'n dangos y bwrlwm diwylliannol oedd yn mynd ymlaen yn y cyfnod hwnnw. Yn ogystal â'r gwasanaethau yn y capeli, a'r cyfarfodydd diwylliannol oedd yn gysylltiedig â'r capeli yn ogystal. Felly, fe fu carneddog yn gyfrannwr cyson I bapur a lleol ac amball bapur cenedlaethol am gyfnod o 30 mlynedd. Heb anghofio I gyfraniadau I gylchgrona fel y Traethodydd, y Geninen a Chymru o M. Edwards. A dwi'n meddwl bod hwnna'n gamp fychan o gwbl I ŵr oedd yn ennill I fara menyn, fel ffarmwr mynydd a'r dîr digon creidiog ac anodd I drin. Ac yn ôl tystiolaeth Bob Owen, doedd carneddog ddim yn llawer o ffarmwr mewn gwirionadd. Achos chydig iawn o flas yr oedd ond ei gael ar waith tymhorol y ffarm, cyfnod wyna, cneifio, cnia gwair, ac yn aml iawn roedd I feddwl o ar bethau mwy llenyddol. A roedd Bob Owen unwaith eto yn tystio bod chwarelwyr oedd yn arfer cerdded i'w gwaith o gyffiniau Nanmor a Beth Gelart I gyfeiriad chwareli ffestiniog yn mynd heibio'r carneddi tua 4-5 o'r gloch y bora ac yn gallu gweld carneddog drwy'r ffenast yn sgrifennu wrth ola lamp yn paratoi I golon ar gyfer yr herald. Ond fuodd carneddog erioed yn ddyn iach o gorff,
er iddo fo fyw, wrth gwrs, i oedran teg iawn, fe fydd arw yn 86 mlwydd oed ym 1947. Roedd o'n pwysleisio hyd ac o hyd i fod o'n llwyr ymwthodwr cadarn. Doedd o ddim yn yfad diferyn o alcohol hyd yn oed at anwyd, meddai fo, dim ond chydig bach o wain garnus pan oedd o'n teimlo'n llegach. Am nad oedd, a dwi'n dyfynnu eiria fo eto, am nad oedd o am fynd i'r nefoedd ac arogl licar ar ei wynt. Ac yn wir yn ystod blynyddoedd cyntaf brodas, fe ddyn eitha gwael, ac fe gafodd ei gynghori gan ei feddyg i fynd i'r werddon. Am y credyd wedyn y bydda salwch môr yn gwella'r aflwydd oedd arno fo. Felly'n 38 mlwydd oed, fe hwyliodd ar long nwydda aelodau deulu o Borthladd Porthmadog draw am ddilyn a theithio wedyn ar draws werddon i'r gorllewin cyn dychwelyd ar y llong i Borthladd Casnewydd yn Ne Cymru. Ac mi nath y daith honno fyd o les i'w iechyd mae'n wir, ond fe ddyn addysg iddo fo hefyd, achos mi gafodd gyfle i weld ychydig ar y byd ac i anghofio am y tro am ei gyfrifoldebau gartra yn y Carneddi. Ac meddaf o mewn llythyr at ei deulu gartra o'i werddon. Hyderaf fod popeth yn iawn yna. Ni soniaf am busnes tir y Carneddi. I beth? Yr wyf yn ddigon pell. Bod yn fodlon yw y peth yn awr. Caf ddigon o ymdroi hyd yr anial eto. Caf ddigon o ymdroi hyd yr anial eto, meddaf o am y Carneddi. Ac yn wir, mi gadwodd rhyw fath o ddyddlyfr taith tra oedd o yn Iwerddon, a mi fod o wedi addo cyfrannu erthigl ar hanes ei deithiau i O.M. Edwards ar gyfer y Cymru. Ond yn yr ohebiaeth rhyngddo fo ac amryw o'i gydnabod a'i gyfeillion, mae o'n cyfeirio'n aml iawn at ei iechyd. Mae hwnna'n thema gyson ganddo fo. Mae yna lawer iawn o sôn am anwyd a fflyw. Cymaint o sôn weithiau, nes eich bod chi weithiau'n ama i fod o'n chydig o hypochondriac. Achos mewn sawl llun y dynwyd ohono fo, roedd o'n gwisgo mwflar am iwddw, fel y mae o'n gwneud yn y llun yma. A dyma chi lun arall ohono fo, dynwyd tua 1933, pan oedd o'n nghanol y cynhia gwair. A dyma esboniad carneddog ei hun ar y llun yma. Ar ddwrnod tesog braf yn y cynhia gwair, a mi na'n cribinio yn y gwndwn bach, daeth cyfaill heibio a mynau gael tynnu fy llun. Pan welodd cyfaill o sais doniol y darlun, meddai dan chwerthin, "You look like a Mexican chief." A dwi'n meddwl fod y llun yma beth tebycag ewch chi i Mexican chief. Ond sylwch, mae ganddo fo grys, glanan, trwchus, mae ganddo fo wasgod ac mae ganddo fo fwfflar am iwddw, a hynny yng nghanol gwres yr haf. A mi fysa fo tua 72 mlwydd oed yn y llun yma. Wel, beth am ei waith llenyddol ynta? Wel, ei golofn o yn yr herald i gychwyn. Wel, ydy dis i ma hon yn golofn werthfawr, dweud y gwir, yn ddrych, cyfoethog a gwerthfawr iawn o fywyd yr ardal yma. Achos be oedd o'n neud oedd cyhoeddi newyddion mân bentrefi godra'r Wyddfa, Bedd Gelart, Nant Gwynant, Croesor, Rhyddi a Nanmor, Llanbrothan wedyn. Hanes digwyddiadau lleol. Ond roedd y golofn hefyd yn cynnwys deunydd digon personol am y byddaf o'n trafod rhai o'i hyntion ac yn trafod i ddiddordebau hun. A dyna sut y daeth o'n ffigwr mor adnabyddus yn Sir Gaernarfon a Sir Feirionnydd. Mi fyddaf o'n sôn am lenyddiaeth, hynafieitha, yn trafod enwa lleoedd, llen gwerin, yn cynnwys penillion a cherddi oedd yn cael ei anfon ato fo, yn ogystal â choeddi rhai o'i gerddi ei hun. Ac roedd o'n cael ceisiadau i lunio englynion i goffau rhywun ei gilydd
neu yn gofyn iddo fo am wybodaeth am wahanol deuluoedd wrth iddyn nhw helachau. Ac yn wir, roedd y manion o'r mynydd mae'n debyg yn golon ddigon poblogaidd yn yr Herald Cymraeg. Wel, mi ddi sy'n gynharach i fod o'n wybodus iawn am hanes enwogion a chymeriadau bro Eryri, am draddodiadau llenyddol i fro ei hun. Wel, deud y gwir, prin fod na neb oedd yn fwy gwybodus na fo am y pethau hynny, oherwydd iddo fo gasglu llawer o bapura a llawysgrifa prif gartrefi'r ardal. A roedd Bob Owen croeso'r yn cydnabod hynny. Mi ddudodd Bob Owen fod gan Garneddog ddawn chwilotwr, dawn wrth reddf. A mi wyddoch i'ch nachau chi ddim gwell chwilotwr na Bob Owen ei hun. Gŵr a gafodd ei ddisgrifio fel encyclopedia ar ddwy droed. Ac medda Bob Owen yn ei hunan gofiant, hireithaf lawer am Garneddog o hyd. Dylanwadodd ef fwy na neb arnaf o'r braidd. A dwi'n meddwl bod hwnna yn dirmged arbennig iawn. Wel, er i Garneddog gyhoeddi dwy gyfrol o'i farddoniaeth ei hun, Ceinion y Cwm ym 1891 ac O Greigiau'r Grug ym 1930. Fe fu ei gyfraniad o yn fawr fel golygydd gweithiau pobl eraill hefyd. Fe gyhoeddodd dair cyfrol ar ddeg i gyd. Record gyhoeddi, dwi'n credu y bydda unrhyw ysgolhaig yn falch ohoni hi. A o blith y cerddi gyhoeddodd o, dwi am bentro dweud mae'r gyfrol bwysica o ddigon hefyd ydy cerddi Eryri y 1927. Achos y 1925 adeg Steddfod Genedlaethol Pwllheli, bu gafodd gyfle i gystadlu mewn cystadluaeth oedd yn ddelfrydol ar ei gyfer o, sef llunio casgliad o henfaledi a cherddi unrhyw ardal yng Nghymru. Ac wrth gwrs, mi roedd Carneddog wedi bod wrthi ers deugian mlynedd o leia yn casglu hen gerddi a baledi ardal Bedd Gelart. Yn ôl i gyfaddefiad o'i hun, roedd o wedi bod yn crwydro o'r naill hen dŷ i'r llall drwy nentydd yr wyddfa, meddai fo, i gasglu pob hen ysgrif ynghyd â phob llen a cherdd mewn llawysgrifen, neu oddi ar gof yr hen frodorion smala a charedig. Felly ffynonella ysgrifenedig a rhai ffynonella llafar yn ogystal. Wel, mi gyflwynodd i gasgliad o gerddi i'r gystadleuaeth, a fo enillodd y wobr gyntaf, a chael dwy gini o rodd am i lafur. A roedd beirniad y gystadleuaeth, y prifathro Coleg Aberystwyth ar y pryd, J.H. Davies, Cwrt Mawr, Llangeitho, oedd ei hun wrth gwrs yn ysgolhaig ac yn chwilotwr, fe anogodd o Garneddog i gyhoeddi'r gwaith, ac mi aeth Carneddog ati i wneud hynny. Wel, mae stori'r ymdrech lew i gyhoeddi cerddi Eryri ym 1927 yn gorfeddol a dweud y gwir, achos ni tasg hawdd oedd i ffarmwr digon prin i adnodda ariannol fynd ati gyhoeddi llyfr ar ei liwt ei hun, a hynny cofiwch ar adeg o gynnu rhwng y ddau ryfel byd. Er fod ganddo fo, wrth gwrs, rhywfaint o brofiad fel golygydd a chyhoeddwr. Cyn hynny, roedd o wedi cael cefnogaeth gan O.M. Edwards i gyhoeddi rhai o'r llyfrau cynnar yna. Mi fentrodd gyhoeddi gwaith glaslyn, casgliad o gerddi ac ysgrifau hen athro barddol, Richard Owen, fe gyhoeddodd hwnnw ar ei liwt ei hun, ac yn ôl i gyfaddefiad, mi nath o rhywfaint o gollad. Felly, er mwyn talu am gyhoeddi cerddi Eryri ym 1927, mi aeth ati gasglu enwau tanysgrifwyr, sef yr hen ddull traddodiadol wrth gwrs o gyhoeddi llyfrau. Erbyn mis Mawrth 1927, roedd y deip ysgrif yn barod i'w hanfon i'r wasg, a gobaith Carneddog oedd o bydda'r llyfr yn barod i'w ddosbarthu ym mis Mehefin y flwyddyn honno. Mae o'n gofyn i gyhoeddwyr wasg G,
Tybed a fedrwch chi gael allan i gael allan erbyn Mehefin y cyntaf, meddwl fo. Bydd yn amser braf i fynd ag o i'r subscribers yn Mehefin. Ffermwrwydd, rhaid i mi fod hefo'r gwair yng Ngorffennaf. Wel, roedd o yn amlwg yn gobeithio y bydda'r gyfrol wedi hen ymddangos cyn y bydda'r cynnau a gwair yn dod. Ond mewn gwirionedd yr oedd hi'n nesau at ddiwedd rhagfyr ar y llyfr yn ymddangos. A mae'n amlwg fod carneddog, hyd yn oed ar ôl anfon y deip ysgrif derfynol, yn dal i gasglu cerddi ac yn ei hanfon nhw i'r wasg yn un bach. A hyd yn oed wrth anfon y cerddi yma, roedd o'n mynnu anfon nodiadau wedyn. A wedyn mi fydda'r proflenni'n cyrraedd, a charneddog yn anfon copi o'r proflenni at T.H. Parry Williams yn Aberystwyth, oedd wedi cytuno i ddarllen y proflenni drosto fo. Ond mi oedd carneddog wedyn wrth anfon y proflenni nôl i ddimbach yn dal i ychwanegu cerddi oedd o wedi casglu neu wedi cael copïa ohonyn nhw'n ddiweddar. A mewn gwirionedd oedd hynny'n drafferthus iawn i wir y wasg ac yn llyncu hamser nhw. Ac wrth gwrs mi roedd amser i wasg fel gwasg G yn y cyfnod hwnnw yn costio'n ddryd. Wel, beth bynnag, mi roedd David Williams o'r wasg, sef y sawl oedd wedi cysodi'r llyfr yn wreiddiol, mi oedd o yn teimlo deud y gwir fod carneddog yn gorfanteisio ar heilioni'r wasg, a mi anfonodd lythyr at garneddog, yn deud wrtho fo i fod o wedi prisio'r gwaith yn wreiddiol, ond nad oedd o rioed wedi breuddwydio y bydda cymaint o drafferth ynglyn â'r llyfr. Ac i ychwanegu at y trafferthion, roedd na walla wedi ymddangos yn y proflenni terfynol y mis Rhagfyr, er mawr siom i garneddog, ac yn wir roedd y wasg wedyn wedi argraffu slip o ddap bapur ac arno fo nifer o'r cywiriadau pwysica a glynu hwnnw yng nghefn y llyfr yn ddi gost. A dyna wnaed. Ac os oes ganddo chi gopi o'r gyfrol, mi ddyla fod y slip cywiriadau hwnnw ynddo fo. Wel, helpulon, awdur a chyhoeddwr, amatur oedd yr hein wrth gwrs. Ac efalla, mae rhaid cyfadda nad oedd carneddog mor hawsa o feibion dynion i'w drin. Ond mi gyflawnodd gan parithrol yn casglu enwau bron i 700 a hanner o dan ysgrifwyr. Amryw ohonyn nhw'n Gymru alldyd yn byw ar hyd a lled y byd, rhai yn Seattle, Milwaukee, Utica yn yr Unol Daleithiau, Alberta yng Nghanada, yn Victoria, Australia, yn ogystal ag yn amryw o ddinasoedd Lloegr. Sef amryw o gyn breswylwyr Eryri, felly rhai o bentrefi Eryri ar hyd ac ar led. A be oedd ganddo fo oedd rhwydwaith o gyfeillion oedd yn ei helpu fo i gasglu enwa'r tanysgrifwyr yma. Ac unwaith yr oedd y llyfr wedi ymddangos, cyfrifoldab carneddog i hun wedyn oedd gofalu bod y copïa yn cael ei dosbarthu. Ac felly roedd y wasg yn anfon parseli i Gaernarfon, a mi roedd swyddfa'r genedl yng Nghaernarfon wedi addo helpu carneddog drwy ddosbarthu rhai copïa ar ei ran o. A mi roedd na rai unigolion, rhai o'i ffrindiau a'i gyfeillion hefyd wedi addo dosbarthu'r copïa yma. Ond wrth gwrs, da chi'n sôn am gyfnod heb, wel, doedd na ddim trydan er enghraifft yn y carneddi. Doedd na ddim cysylltiad ffôn yn y carneddi. Felly, doedd gan carneddog ddim car chwaith oedd o'n teithio'r fan i fan ar y bws. Felly dychmygwch mewn gwirionedd cymaint o dasg oedd trefnu'r gwaith cyhoeddi a dosbarthu o bellter fel yna. Gwahanol iawn i'n cyfnod ni wrth gwrs lle mae'r holl gyfryngau yma yn hwyluso gwaith. Mi werthodd 1,000 o gopïa o'r llyfr a'r graffwyd. Ac mae'n amlwg nad oedd o ddim yn ddigon o ddyn busnes i fyny fod y tanysgrifwyr yma yn talu mlaen llaw.
achos mae ganddo fo gyfeiriadau'n rhai o'i lythyra wedyn at rywun yn rhywle oedd heb dalu am y copi er i fod o wedi dderbyn. Felly oedd yna waith ychwanegol wedyn o anfon cardiau post i atgoffa pobl bod arnyn nhw arian am y llyfr. Wel, mi gafodd y llyfr yma dderbyniad gwresog gan yr adolygwyr, ac awdur yr adolygiad praffaf a mwyaf treiddgar oedd Edward Morgan Humphreys, golygydd y genedl a cholofnydd ac adolygydd cyson yn y Liverpool Daily Post a'r Manchester Guardian. Ac mi anfonodd Carneddog lythyr ato fo mis Chwefror 1928 ar ôl darllen ei sylwadau caredig ar y llyfr yn y genedl. A dyma mae o'n ddeud, gwneithoch les mawr i mi. Gresyn i mi argraffu dim ond 1,000 ofnais fentro. Buaswn yn medru gwerthu 2,000 yn rhwydd, ac mae hynny'n golled fawr i mi. A deud y gwir, mae'r casgliad yma yn gasgliad go bwysig o gerddi. Hon ydy'r gyfrol fwyaf arhosol, deud y gwir, o'r holl gyfrolau a gyhoeddodd Carneddog. Mae yna 236 o gerddi, gan 83 o feirdd, a phob un o'r beirdd yna yn dal rhyw gysylltiad a bro Eryri. Sef cynnyrch beirdd gwlad oedd yn canu rhwng diwedd y ddeunawfed ganrif a dyddiau Carneddog ei hun. Llawer ohono fo'n ganu sgafnfryd am droion trwstan a gwahanol ddigwyddiadau cymdeithasol. Ond mae o'n gasgliad da o'r math o gerddi gwerin oedd yn cael ei canu yn niwedd y 4 ganrif ar y 15 a dechrau'r 11 ganrif. Ac un nodwedd sy'n gosod arbenigrwydd ar y gyfrol ydy bod hi'n cynnwys nifer o gerddi oedd yn cael ei canu gan weision ffermydd. Rhyw gerddi lloff stapel yn rhai o ffermydd y fro. Ac roedd yna ambell gerdd yn eitha deifiol a dychanol, dweud y gwir, yn enwedig cerdd Robin Fawr. Ac mae'n debyg mae brodor o fynytho yn Llun oedd Robin Fawr, oedd yn arfer teithio'r wlad yn gweini ar y ffermydd ac yn arbennig felly yn ymweld â ffermydd adag y cynhyaf i bladuro. A mae'r gerdd yma ganddo fo, cerdd enwog iawn yn y partha hynny, yn neifionydd a'r cyffiniau, cerdd Bach y Saint. Ond mae Bach y Saint yn ffarm sylweddol heddiw ym Mhentrefelin tu allan i Gricieth. Teulu y Weniaid, a mae'r un teulu yn byw yno hyd heddiw. Wel, mae Robin Fawr yn y gerdd yn y penillion yma yn cyfeirio at ei fistar cydwalad yr Owen. A dyma hanes Robin Fawr ym Mach y Saint. Fe ddaeth yr hen gydwalad ar gefn i Gethil Glas, o Gricieth i Bwllheli i gyflogi 4 gwas. Daeth ataf yn byr a ddyfwyn a'i wep yn wen i gyd, a chlogais gan lwyr gredu, cawn fistar clenni ar byd. Yn fora a ddydd Gwenar, cychwynnais tuag un i weini i eifionydd gan adael ardal Llun. I lecyn bach godidog a enw Bach y Saint, bum yno am rai dyddiau, dos achos enwi faint. Y gelltydd oedd yn sythion a'r cryman yn ddifun, a gyntai'r hen gydwelyn gŵr anodd iawn i'w drin. Fe godau yn y bora a'i lepan gyda'r gwynt gan weiddi codwch hogia, mae'n chwarter wedi 5. Ar ôl i'r llyncia godi a mynd ar ffylau i'r dŵr, a dyfod yn ei hola cant botas blawd a dŵr. Fe ordrau bawb i weithio gan redeg fel ar ras, un felly oedd cydwalad ŵr calad wrth i was. Mi ges fy magu gartra, ni chefais chwaith fy nych, y mach y sain teleni, rwy'n byw ar fara sych, a dwi'n o'ch i gydwalad ŵr calad wrth i was, yn ffrio penog ar yr efal a'r heini'n ddrwg i blas. Y mach y sain tan nifir mae gwely trwmbal trol, lle bu mi'n trio cysgu ar hanner llon fy mol.
a chig yr hen hwch focha yn wydyn a di flas, mi glwsoch am gydwalad ŵr calad wrth i was. Farwel i dynnu'r wdyns, farwel i'r gai barhaw, farwel i'r gasag dena sy'n gorwad yn y baw. Farwel i'r tarw penwyn, farwel i'r ceffyl glas, farwel i'r hen gydwalad, ŵr calad wrth i was. Wel, mae'n debyg, o'n i bai fod Carneddog wedi cofnodi rhai o'r cerddi yma y bysan nhw wedi mynd am byth. Rwan, i Morgan Humphreys, a dolygodd y gyfrol yma yn y Liverpool David Lee Post, golyd y llyfr oedd y cynnyrch yna, cynnyrch beirdd gwlad, oedd yn rhan naturiol o fywyd bob dydd pentrefi cilch yr wyddfa rhwng y ddau yr fel byd. Ond roedd o'n ymwybodol hefyd fod na fygythiad i fodolaeth y bywyd hwnnw. Dyma eiriau Morgan Humphreys yn ôl y 1928. Whether what is called education and wireless and motorcycles and the Sunday papers will finally destroy that life, the next 10 years, I suppose, will show. If they do, we shall have made a bad bargain. Dwi'n synhwyro fod Morgan Humphreys yn credu fod casgliad Carneddog o gerddi Eryri yn cynrychioli byd a bywyd oedd yn prysur gael ei drawsnewid. Do, fe ddaliodd y bywyd hwnnw i dir am dros 10 mlynedd ar ôl cyhoeddi'r gyfrol. Ond roedd yma dawiad Carneddog ar fro ym 1945 fel petai'n dynodi diwadd penod yn hanes yr hen gymdeithas yr oedd y cerddi a'r baledi yna yn perthyn iddi. Ac wrth drafod achlysur dathlu priodas hanner canmlwyddiant Carneddog a Chatrin ym 1939, fe leisiodd Bob Owen Croeso'r i bryderon ynta am ddiflaniad posibl y math o ddiwylliant oedd yn cael ei gynnal ar aelwyd y Carneddi. Dyma eiria Bob Owen. Mewn cronglwydau fel Carneddi, y cartrefa'r hen fywyd cefn gwlad orau. Yma, y cartrefa'r traddodiadau oedd yn gynefin i'n holl gymoedd oesau a fi. Ac ar aelwyd Carneddog a'i wraig, y cadwyd yn ddiogel, hen ddiwylliant rhagorol Cymru fi. A gwaen ni fel cenedl pan ddarfyddo aelwydydd fel hyn. Wel, falle bod rhyw ias yng ngeiriau rhybuddiol Bob Owen pan ystyriwn ni fod y Carneddi wedi werthu i deulu o Saeson yn ôl y 1945. Ac fel mae'n digwydd, fe barhaodd y traddodiad llenyddol yma ar aelwyd y Carneddi ar ôl dyddiau Carneddog a Chatrin, achos fe symudodd Ruth Janet Ruck yn ferch ifanc efo'i mam a'i thad i fyw yn y Carneddi. A hynny wedi i'w thad i brynu'r ffarm ym mis Medi 1945. Ac mi gyhoeddodd Ruth Ruck ddwy gyfrol oedd yn cronicio hanes y teulu yn ymsefydlu yn y Carneddi ac yn rhoi cynnig ar ffarmio'r tir. Y gyfrol gyntaf, Place of Stones a Hill Farm Story. Ac yn wir, yr oedd John Roberts Williams, fel y dwedwyd ar y cychwyn, wedi ymddiddori yn hanes yma dawiad Carneddog a Chatrin o'r ardal. Yr oedd teulu fam o yn hanu o Nanmor, felly roedd ganddo fo ddiddordab yn yr ardal ac yn hint y Carneddi. A does dim syndod o gwbl, dweud y gwir, fod hanes gwerthu'r Carneddi a rhai tyddynod a ffermydd eraill yn y cyfnod yna ar ôl yr ail ryfel byd i estroniaid wedi dod yn ffocws i rai o'r erthyglaf yn cael eu cyhoeddi yn y Cymro ar y pryd. A mi welwch chi'r cartŵn yma o'r Cymro ar y denawfed o Hydref 1946. Y bugail o Gymro yn gwerthu i hen gartra ar tyddyn yn y cefndir tyn y mynydd a'r tŷ erbyn hyn wedi i ail enwi yn Mount Vista
ac yn derbyn arian y gŵr Boldew yn fan hyn ar y dde. A'r penawd, ond bugeiliaid newydd sydd. Ond dwi'n dod yn ôl at y llun sy'n dal i lynu yn y cof. Beth tybed oedd yn mynd drwy feddylia, y cwpwl o'i drannus wrth edrych ar ei hen gynefin? Cyn gadael am y tro ola. Wel, mae'n sicr y byddan nhw yn eitha hiraethus wrth ddwyn i go, brofiadau, llon a lleddf i bywyd priodasol efo'i gilydd. A hwrach hefyd fod na ryw ymdeimlad o wacter mawr yn pwyso arnyn nhw wrth orfod derbyn fod na gyfnod yn ei hanas yn hw wedi dod i ben, ac fod cyfnod yn hanas y Gymru Gymraeg yr oedd nhw yn ei hadnabod hefyd wedi dod i ben. A roedd y ddau mewn gwirionedd yn cynrychioli yr hen ffordd Gymreig o fyw oddi ar y ddenawfed ganrif, pan oedd ganddo chi nifer o werinwyr diwylliedig, ond digoleg yn cynnal y diwylliant Cymraeg. Rwan, roedd Carneddog wedi eni yn rhy gynnar i allu manteisio ar ffrwythau deddf addysg ganolraddol Cymru 1889, sef y deddf a sefydlodd yr ysgolion uwchradd. Ond er na chafodd o ond y mwyaf elfennol o addysg ffurfiol yn ysgol Llanfrothan, doedd o bell ffordd ddim yn ddyn anysgedig. A mae rhywun yn meddwl beth betai Carneddog wedi cael cyfle i ddilyn cwrs addysg mewn ysgol uwchradd Porthmadog, er enghraifft, ac wedi mynd yn ei flaen i ryw brifysgol. Wel, yn sicr mi fydda fo wedi gallu cael gyrfa lwyddiannus iawn fel newyddiadurwr efallai, neu fel ysgol haig, neu lyfrgellydd. Mi fydda wrth i fodd, dwi'n siŵr, yn gweithio fel mewn sefydliad tebyg i'r Llyfrgell Genedlaethol. Ond ffarmwr oedd o. Ffarmwr mynyddig, digon clawd a digon prin i adnoddau materol. Mae'n wir iddo fo dderbyn swm o gantpint o'r hyn oedd yn cael ei alw'n Royal Bounty, sef cronfa y medrodd y prif weinidog ar y pryd, David Lloyd George, gael arian ohoni hi i gydnabod cyfraniad yr hen garn. Ond chafodd o ddim cydnabyddiaeth o gwbl gan y brifysgol. Cam oedd yn achos dicter mawr i Bob Owen. Prifysgol Cymru hynny di. Ac meddwl Bob Owen wrth goffau i hen gyfaill yn ôl y 1947, fe wnaeth Carneddog gymwynasa a hydda gael ei gydnabod ac anrhydedd gan Goleg Prifysgol Cymru rhwng 1891 a 1920, ond collodd honno ei chyfla fel y mae mwyaf cywilydd iddi. Roedd Bob Owen mae'n amlwg yn teimlo'n gry iawn ynghylch dibristod ymddangosiadol y brifysgol. Oherwydd mewn ysgrif goffa arall, mae o'n dweud hyn. Gwarth oesol i'r brifysgol, meddaf eto. Am i ddallineb yn anghofio gŵr clawd, ond diwylliedig fel Carneddog. Wel, dwi'n ddiolchgar iawn i chi am y cyfle i gael rhannu rhywfaint o hanes y gŵr clawd, ond y gŵr diwylliedig yma, sef Carneddog. Diolch yn fawr iawn i chi am eich gwrandawiad.